Mendes a Smith dros y gic. 2 funud wedi chwarae. Y gic yn un dda, yn cael ei ffenio'n glir. Kay yn ôl I mewn. Venables yno! A Chris Venables yn rhoi'r Bala ar y blaen. Ergyd I obeithio'n Barri o sicrhau lle yn y 6 ucha. Sut mae Venables o bawb yn cael gymaint o le yn y cwrt bach. 17 o goliau mewn 20 o gemau. Mae'r record yn anhygoel. 3 munud o 10 wedi chwarae. Y gic gornel yn cael ei chwipio mewn. Kelly'n glir. Pres nôl I mewn, a Kane McLagan yn dod ar Barri'n gyfartal. Mae'r Bala'n cwyno, ond mae honna'n gol ddilys. 10 munud barodd y fantes. Oedd hi'n gig gornel dda wedi chwipio I mewn. Mae'r Bala yn methu clirio'n ddigonol. McLagan yn rhwydo I 9fed y tymor yma. Chwarter awr wedi chwarae. Hiw ar gig, Evan Press yn rhoi'r Barri ar y blaen. Wel, oedd 'na 2 neu 3 chwaraewr Barri'n aros I benio'r bel i'r rhwyd, a Press oedd yno, y Barri ar y blaen. Mae'r amddiffynwyr mawr I gyd I fyny. Y gic at y canol wedi nelu at un ohonyn nhw, Pete! A Mike Lewis yn arbed, ac oedd angen yr arbediad hefyd. Oedd honna ar fin llithro I mewn i'r gornel ucha. Hiw, gwaith da I ennill y bel yng nghanol cae. Cottrell. Y bas drwodd I Chris Hiw. O'r cyffyrddiad gan Price heibio'r golwr. Chris Hiw yn rhwydo a wneith e ddim sgorio gol symlach yn ei yrfa. I gol gynta'r tymor hwn a'r Barri yn ymestyn I mantes 6 munud I mewn i'r ail hanner. Oedd yr amddiffyn yn warthus. Diffyg cyfathrebu rhwng yr amddiffynwr a'i gol geidwad. Dim ond person dewr. Neu o bosib Gavin Chesterfield yna wedi darogan y sgôr yma cyn gychwyn y gêm. Ond mae'r Barri'n lot gwell ar Bala praw yma. A Kelly'n clirio oddi ar y llinell. Jordan Cottrell bron a'i gwneud i'n beder. Ramsey ar gig hir. McDonald a mynydd o beniad. Y flic ymlaen I Cottrell. Cottrell heibio I Price. Cottrell I mewn i'r cwrt y bas ar draws. McLagan yno, a groesodd i'r llinell, do mi wnaeth I. 10fed gol McLagan y tymor hwn, 4 y Barri. Mae chwarter y gêm am weddill. Buddigoliaeth yn sicr i'r Barri nawr am berfformiad. Pas hyfryd gan Cottrell I McLagan. Mae'n cael gêm dda gan torri tu fewn I Mendes. McLagan yn dal I fynd i'r ergyd. Yn adlamu Evan Press. A taran o ergyd i'r gornel isa. 5 gol i'r Barri. Fe gafodd Press I gol gynta'r tymor hwn yn gynharach. Dyma'i ail. Am berfformiad gwych gyda Barri. Ond be ar y byd sy'n bod gyda'r Bala. Kay. Allan I Macreth. Mae'n gallu croesi'n dda. Mae honna at y posti pellat, Venables! A mae'n cael ei chyffwrdd I mewn gan Kieran Smith. Mae yna chwarter awr o weddill. Yn gol gysur yn unig fyddech chi'n tybio bydd honna i'r Bala. Ni mewn i'r 10 munud ola. Un o ganlyniadau mwyaf annisgwyl o tymor yn yr uwch gyngrair. Mae hynny'n sicr. Os na fwy am fod i'r Barri. Gemmet Hudson o'n rheoli'n campus ac yn rhwydo. Wel, dyna'r ore o'r 6. A'r Barri yn sicrhau lle yn y 6 ucha mewn steil. We've had lots of possession of the ball, we had lots of chances, Mike Lewis has made lots of saves. But if you don't defend, it doesn't matter how much possession you have, it doesn't matter how many passes you create. It's what you do in both boxes, and they've scored more than us. And you know, we've done really well going forward, but we can't defend like we're defending. It's a bad place where we are at the moment defensively, but we'll put it right this week and go again in training. Just delighted today with the intensity we showed in our game and a purpose about it. And you know, we haven't had a great season so far, but there's a lot of football left to be played. And you know, if we show that intensity, that purpose, and that quality, we are a good side. It's just doing that on a consistent basis. Yeah, it's great to get my 700th game. I thought they were going to score 7 today, so it would have made it a great day. No, it's great. It's great to be involved with the Welsh Premier League. It's great to be involved with the Welsh football leagues that we've come through. And you know, from where we were when I took over to where we are now, we're in a great place. You know, and hopefully we'll keep going and keep achieving and get over this little bump in the road, and we'll be back.